surtout kabo mandat na yo esili cher président Kassayen okotika Kassayen toujours na pasi Kassayen ko fingama tala ndenge nini ba Kassayen bazo fingama lelo ba Kassayen ba komo bengama we tuwaba sanga bakolle to kuito kujanga chileye taila yulu alumo manganyi wakunde mene mwene Kasai Franco Givaldo ile ilungu wakabamba ni misenga wakubazi kundembo wakubwela mumbili mikole ne tonkondo lwilo Franco Givaldo ile kujimetra avocat ne bujime chilumbu na shiba chanu na munyi kujifranka nka petit problème Frank ilunga cour suprême pajimalu ajitungende bibi Frank ki ulala tullu kutuja mutonsongo taikako article ni lo mukwata mu moto gwa ku défense nundu kapichuko surtout kabo mandat na yo esili cher président Kassayen okotika Kassayen toujours na pasi Kassayen ko fingama Frank ilunga bishop apumbwa komba ya monyuma ni délivrance wa grand Kasai udi gardien du temple n'héritier du trône Ban Bosomba le bishop pour encadrement d'action sociale Franck Akwil Kasai central téléjambili ya ban ne bakole donc à la mambouche oui bokende tine robe Franck nje kukonkabi bwachinyo tumuna Kasai central kuibye buna shui kusobela kumputu kujima kwene bayina shukukinne bibaka kubende batanjishako Franck musoma nenyefu bwa Kasai afuma kutuwe una ubutumbel bwajibini nanga jakungele bifya ilungu wetu kipanta mukuswe bwalwe bamala tobuluji kadimeno no chine chinganyi ilunga fumuna bujime le général à 5 étoiles Franck ilunga produit local ko surtout kabo mandat na yo esili cher président Kassayen okotika Kassayen toujours na pasi Kassayen ko finga bande betu ba Kasai central Franck ilunga mutunanga bikolle pakuto ashile shene munene mubulla bwaika lutupeshangu mu ba abonné ba Genor TV numanye ni Franck mutu mubungila makunyi nwe bomwele twasikijile kimbibi Genor TV Nana zo yamba ba message ya batu bazana Lubumbashi ba téléspectateur na chaîne YouTube Genor TV abonné yendi jimugula bobujime kujilangu yosu national français ni benever boji ton portugais iloko chaîne Genor TV une grande chaîne wa mwana mwene Kasai babonso batubenzela WhatsApp Facebook Twitter na Instagram YouTube kinta kumukole bwangu yosu yitaile grand Kasai Genor TV source unique ujini matériel professionnel shooting ni live bien de budget ujini journaliste ni cameraman mi popé technicien informaticien mi zoom wabidi bitaile chaîne en ligne Genor TV ujo top Genor TV nkambika shimwe mu grand Kasai Franck mwene kongo mwene jina congolais de père et de mère wakunde mumujilampampi mukwakayi wa musapunsapu wa mubanda bya mitengo Franco Givaldo ilunga mwana wakabamba le misenga ilunga nkananga chitenge katende de mushinga wa bunkuchole wakuchole ne kukambwembwe wakumaya songa babeji mwifu wa benambala ba mwajibinga wa mwajibinga mpaleke yeyi wakubampu takasami chisamasama muchimwa munda wakobajoba nakajimo mwakwiji wakobakalombo chingenkane lujikayi wakobambu tuchiminyi ni Denise chibuyi malaji bazo finga bino na katanga ke bozo tonga bozo tenge pa batu siko awa nano ba leader nyonso mboko oyo banani yango batonga ba monima banda kwa kitoko awa oya kesoki ba yete na ba ministre batene bakundemba bajinga ndemba kajito bakasi nenda kubuchika chinto kumazi katuye kwetu ilungwa misenga nakabamba uji mwana mulu kwata kumondondo bwali musono ujine butokotoka wewe ngo tujinenda kakwene mukwabu mumanyoba manyi mufunjwa mikanda mwene mwanyi wakalenga jilemba jilwala kumukwata mumwanyi wende wakubutushi chanze tente mwimbili byondo ningumi ya matumba kanyankene chako ilungu Frank bukalenga mbwebe kwenu bufile no muntu mukwabu Frank muna yiwa kujilolo utujinga no besha mu makondo kalenge shikamana imwejo ajinkenke munongi shimune no bakujiba kutujomba bene kananga sankai ninga sofa chijipa mesa chikondo changasi chitaka yekwabo Frank lwilive pinko nungena bantu bose abamba tuli bwebe mulubanza juko pashi bantu babona bulo bwebe kadibu Frank wewe ni ufuishe nyo yenu sanga iwabo bajano betoabo balondi ni banangi ba Genor TV tunusekelela tunambile bwase sankai ni sangalai jalelo tujika bijukumpala kwa biko lokolo kumpala kwa biamu bifatolo le binji jimbi
wakunwambila maluba kwetu kundela na shiba kwambanzala kwetu kwetu kuba mwana mamba se monde bar de mine bonsoir kwetu mankenene kwetu kubulo bwa bufuka kwetu kubo bwa mukonyi mutengela kwetu kubo bwa chilundu kwetu kumanzunze kwetu butondo kwetu kubowa bujiba bikilese mbele bowa kwetu nkuntu kunyi banangi ni balonji ba Genor TV tuji tunambile bwase echi nchisanji chenu bunku nguma wamambuyi kabo mutuchi jipi buko amatungo buchikimba toele tosikijile kuji mukalenga Franco Givaldo yemena kimwena chisanji echi toele tosikijile kuji ba cameraman beto Stani kuji mukwate bya mwa jamo moja kamera tunoele bonso tosikijila tunambile bwase jabona ibabunyi laika ima lien et tout nous partager wala bwase echi chisanji chenu chashile mukase ikabanyika mukana ngamalanja nshinga musoko kushita jemino lelo sibaitonu kubakwa mai tujibai kupeta ufumu munene ufumu wakabukulu baumbikila se Andre Kalala Kachishimbi ufumu wabakwa mai iyo tujinende kumpala kwa bikolo kolu bietu bakwa mai bonso wajimbuno bobujima bakwa mai bonso wajimujitungu ja bongo jijima bajibatanga laka nimaso tujinende lelo kubikolo kolo ujifumu wenu ufumu mujadika mukalenga Kalala Kachishimbi Andre tujitkweli myoyo mukalenga journaliste na kuitabo wabo Angela bakwa mai bonso bajibasanyi bumbulo bobujima sanga yobo bama ya talala bakabe ya mpombombo kabe kamwangala mwenu kumwangala ni makala panyima bajiba babikila mujibu banwambe nenuji batangala kabulo bubujima enjinu sekelele byanyi bokunwele wabo bumujibu balukumona kujiba journalista bajiba sukumanya Kalala Kachishimbi ujikumpale kwenwe bajimukongo bajibulo bubujima mene mokwamba bo angatayi wabo sangayi wabo kabiji kebolukai au chef Andre Kalala Kachishimbi nyuma ngwa omuno elimyoyo bajimfumo wakula nyuma ni toni tuzolo tujitupapalala toni tubuji tujitushala tupuwa akushala ibapuwa wanungu malimi mene ajalwile kuji chef Kalala Kachishimbi Andre nyuma se fumo nyuma ni bakwa mai batuni abumena tubatwangana batuni tobutu sumuini tububelangana nene belangana kasumuinoko muntu jukuliseka kayumvuni nejibamba chinga nyito na shitu satuchanana bakuvuleje bakaji bakoni moyo ni tulokupita ujima kuteleka byimu misulu ejiminyunguluka nyimonde mwa ejibiyenze bwimpo bwabaka mai kumpala kwa tetu kutwanya ntambwa jitukujalelo twasegejile goje mugalenga chimi malu au jimulu kunkonka njimo kwa kula bumo kunkonka eyo nkwamba ne bajimu kwa mai njingamba mu kwa mai yutu tokwile mwabeo utujibasombele neno hapa bakwa mai bajibasanganyibwa mubisa binene bya bene jimbelenga 32 mukwa mai yojimu bagaji musomba sumwinu yoyo nya abantu bakale yakajibube ujimo kumvuka sumwinu kakumpale bajimo kwamba ne kalumbu kankwaji mukulu kumpinda ujimo mfumu aba kalumbu kankwaji mukulu kumpinda pangaji musomba ne bantu panambine kalumbu kankwaji mukulu kumpinda banji musomba na bobo bakumana kumanya mpinje une mfumu wa kwamba boluka kampanda eyo meme musomba mugazi mwinu kibiji kajukeba enji mokwamba ne ka bagele bya bando mukwenu kulu kumuseki mateni batuji basomba nabo mwabawu utuwi kala kabwalu meme musomba nabo mukuma mutabu meme mwambe ne lwaya hana kwamba nangu muntu ujulwa ujuya kajifa jiulopo ujuma kuimana papu mono pingana
bolunji mu mwambili ne kufika hapa to pajinyunyu wa chiminyu ujumo oguduku kubakuli lwa ya we uzi ujumu somba mimi njingambe ne lwa ya kuni yako nungu minjezu we ujumu somba ukengele ne ye ya wa lupa tujine baba yo kulomba njingambe ne lwa ya si we okumfune na kumubikila memu mumuji mwishi kwa gane kufika hapa to chiminyu kalukuku bakuli mumalo okulomba walipwatika akuma sumwinu tobako mai tobambilanga na malu muko muntu kuluseka kayimo kumvoto olusipukala bumu okwa wewe mbule matajo ogulo fanya njimo kwamba ujimulu mombuli bintu byebe bumuje kabaje kakala babaji bangata musheta mundu mo musheta mu kalibita jibibaji bantu balambula nonkumubita jamo bijibantu balambula bule matajo bajo wenza olugufika fanya kajibo ye yukulugufika fanya kumbuka uyu mutane bumujifachi yola fa bakompo memu munu bakwa mayemu ngele chondo chinjinchela ngambe ne burubundu bundu njingamba mbiline balumyana katembwe no aji bulundu no aji muka bundu njingambe ne chintu chigimunjila njingambe ne chintu chigimunjila bobu bajimomo bakaji bamanu kumanyine kabaji kakaji mu achishimbi kalala tunye mayilubil baji kabayi balambulabo bakuyilubil bakalambu jabo bolu bakumva mwakaje kachondo kanyaku kajili bundu balumana katembwe no aji bulundu no aji muka chintu chigimunjila malu akajibu byabu bamanyishanga nokukala bumu okulo chene mumanya abi nkukale wabikondi bitujebi mushindo kujumuisha bantu mu musoko bijana no kumabyondo ani kutuku mushindo buko bunu jibalu kuteka bumbusha kujumuisha bwakalamu hapo sibintu byakuluku yibi kujimuka chiminyo wetu ujumu monene kuji bumutujino nubene France nujino ambe chintu ne teknoloji hapo mbabakaye kumikalai hapo singwambe ne biduku kujimuka bakatutunashima fika kulu lushi balu lubaji lwakalala lokuluku kujimuka lokulu mu bintu byampinjeyo kefaka jumona kuje ombule kuje kamujichu pinje kamujicha abo ubamika nonkwewe apo ujimo kuluwe uni muntu ubajikomputu bawo kwamba nibalukutumona twe tujitoko ili kwetu kunuku kongwe batumone tono komputu nongo pinje kamujichi mpinje baka jimuteke nonkwewe babigini alo nujikoko byakukujimuka katoene kabijimuchondo to mbimana kukujimuka nanga basikilo ni fumu Andre kala la kachishimbi sanka jabunyi bajibana bebe bakumuna kubyambi bifuatulele binji jimbi nanga bakwa mai bamane tujini fumu wa makanda nibomuna shibijimulu ata kimfumu bubanfu tumbanfu bonsuto aji mfumu mujikumbaji bachini walikuwa ni mumanyi kwa kula kubyambi bifuatulele binji jimbi kayuchina nkonkuto kibalukai tujini chisanka jabunyi nanga mwakulu wa kwetu kwa jiminya na shiba kwa manzala chefu Andre kala la kachishimbi bana babunyi bajibakole lelo bajibu mvuni twakalelu kunsanga lubangu mena nchinganya no mene kuje bakelenga nujibyenu bense bubim eyo njinsanka bolu konkuluji mungele buno mene bangambile ne tulolu bwana ngu mbaji mo kwikali byanyu mugilongolo la kajinji ngakula wewe meneo bya kwa kuli bijima okukujimini taskijeli bantu baji bangumvune kalala ukwata lelwewe kalala njini jamu mukando wa nzambi wambijilamu nibikukemeshi bikole be kemo mwabunjewe jina ja kalala njamu mukando wa nzambi kemujijiji lweli mubene Edom bana ba chapitre kaini verset paka muna kwambe nenuke ma simbi nkebeshi nunkupanji meme ndu kwambile na unchimini yetu
koko nkutu jitokule nebe nkasumbishanga pana do kwambila tawo kwamba bomondo wonsu ikale mumanyi fo ujubale mumukando wo kulondolola bakayi kumikala ibamani chronique c'est voilà bon même bien ni tâtonner mon français je ne suis pas un français ni congolais mais j'ai été sur les bancs de l'école tokulanga ni bietu na balongoloji balolu kulongolola voilà o kwamba ne chronique mu chronique chapitre chronique mene bolu ejipiki mu pêche chronique okumpala bomu joba bikile ne première chronique kulondolola okumujilu nongo kulondolo okumujilu mu chapitre au wokumpala mvensi wendo wa 51 ne 52 baji bafunde mu verset kaji ngenzi munyisi tatu na kwa mene ya yangangulula twasikijile nonkumpinjewu fa ujubale mwaba baji bafunde ne tulala twakuedoma wala mpesa tulala twakuedoma bafunde pinje baji bafunde ne tulala tomuedoma twakajinunku mujubu bafunde mwaba ke baluku yibabala kalale ya teta kalale yolobama nukujubale tulala tutujito jikuminikam mumukando wanzana nukufana akabali byanyu nakatambuku sankabe mukelenga chimi na kumvune bulelela tatu wanyi jine jenda nchovwa chishimbi kepa jumbambikine kalale ka chishimbi ntatu munena jine jabukelenga jine jamusoko eto nunku njinkwambile nunkwewe walubwa sangalubangu managing okay sangalubangu po ujumumvo meme njinkwambile nensanga olubangu njine bakaluku jijika mini bowe kuimutane kwesti kujimvita akoko ubwele mukawulu kabene kadelaka uyeto bokufika mumwabuji bubabikile ne mumfukuyi nkamusoko kajikumpala ko we kuyikufika mumfukuyi fa uji mumbu kampinjewu mukami nonkupa uji panka chabo baji musoko uji bubabikile ne mutombo mukulu mujinjili wa mashinyu je mutombo mukulu mwasa shili wa bene kadele wa njanja mupite byende mwabawo nungu ava wowe ukuyikufika mumusoko uji bubabikile ne mfukuya uji ufika panka chabo pa mutombo mukulu pa mfumo uji mwasa kuloji jino nungu mwabawo ke uji buku jinsanga lubangu bene mutombo mukulu batubalo kaje kawulu ka bene kadele akajikile mwabawo kakena kaya kafite mwaba bokwimuka romfuku yuju kumpala to kajikimana miniti 5 bajibimana miniti 5 bwachi miniti 5 yi bajibimana boku respecte anyi kunemeka mwaba bajibanemeka chin ho uju mutane ku est jibo kujebe jabaka jafansa ngalu bango bajinzu bumwase omushindu wo uju kumpala kwa nyewe zubo mundu munzu bomu mujimutu wo mutombo mukulu utumufo bumunji nungumfa bumbushe mutu wanye bayikuteka munzu bomba bangati mutu owungi mupingana mubugelenga badugu kumpujika uvu mufu kumpala bamupujika kumutu anjabo wewe mfu mubwele munzu bomba bakwenza libya bya ceremony to kujika bajuyijika baluku kwangata bakupinga jimu musoko ulukuyikusomba mumusoko weba nunkumwaba ujika bijijije bejitoka ujimwimana numutane kwaka mumpata mujijije bejitoka jijibaji bajibikile nensamba nunkumwaba uke wakaji twetu bons mwaba unkwambane baluba kasayi bumutukaji nunkwewu bene kalunda bachoko baluba bashaba bonsu bwetu twakajibanyingilanga no kunsanga lubangu ji tetu kwetu kuno kukasayi sanga lubangu kamina mushinduka yetu akalilo kunsanga lubangu le bisambu bitanga laka kasayi central kajima chef André Kalal kachishindi makwaji kutwambila ku walibwani bantu mbaba ula machi
batono no mesu babumvoni kutujituyini chef kala kachishimbi kunganyi nimando wasanga lubango meme njingambe byanyi bingi mumanyi mukele eyo walu kujibya bubako bubajibamanyi histoire ujimune tujitukumbashanga nasi kepa yumvo mpinje nlukwambane kutangalaka mwabawu sebijibi mwene kubu mwaka jibubasa chibombe cha mumukando wetu wanzambi chijibuba amene cha babel kwa katangala kila bantu pakaji bantu bakengeli kuyiku mansambi jifi zambi utuchikemu ke bantu balukukuluka nyakulu itangala kemuje nsanga lubangu na mukelenga chini chintu achi tuchenze nsanga lubangu kaka kimwabuto gaji ubaja anumus ubaji umutu baji togula nungu mpinje paji anumwaba baguluku bandu kujibaluba bakatanga bayikobu kwaka bajibuba bikilene baluba balol bakwibya abo babana tetu bena khasai to gufuli byetunji tetu byetu kulubata inugo etukun kuje bachoko basangile byabu ne bakalunda kulubyabu kujuka batangile byabu kwaka basanga byabu kemuto okufandalala nako ababayeku kemwabe uju wumvu wansanga lubangu utwakatangala kile bonso chifu katikala balelo kunsanga lubangu nyimani kambo wetu ngumwe lelo matapuluka vita jikinangana mukasai kabani ngembo jibilo ile penye koje umona panji ntangila lutatulo kutapuluka ababa yeku njime mempingana meme kumukando wanzange bulubo uju sangana mundu mofa jibuba funda bantu abambana ba muntu mu bajiba bichi bakwamba ne abala famani lot uju mvuku jibintu bibangile kale abala famani lot ampinje bajiba tafuluka kemwa buju lukumvu mpinje ne biwa byebu kuja abaluma nini byanyi kuja abakashi meme nyi kuja abaluma tujibana ba muntu mwa katotanjanganya nunkumona ko bulukako ko kulukulenga mashiwonso mutu ya itobuluka kabijitonu kwetu kunu bumuju wambembo iyo nanga panyinga kulubolu bwa matapuluka vite ni mafila kana bwalu buchukunzu bukweba kunzu bukweba jibumvuni nojimo mafila kana jifila kana jabuloba ki mwandu jitambukenze kwetu kunu kukasei kabani kungu bantu boshilangana nzubu chef kala la kachishimbi tunjiba muneo ujimu kufila kana ngana kwa buloba ni mwene mutumbo wenda yo bamubikele ni fumu banyingela David alias Kalombo Chevel nimase fumu mwando wa matakulu kujimuzi bumwe bano munji mufumo kujibyamba bulobo buni jino fuila kana atuba mune bufubo po mukana momwe nabu buloba mbwe banyi anyi ibeba usukubu nyingu kumakanda kujimukalenga chefu banyingela David alias Kalombo Chevel meme chene ni bundu boku kwambile to kutuji mulembo ni bundu mubana bantumba wa kalumwangi wo luntu wompo uyu mvumo njengo ambila mvumo jubilo ndamu pongo yimukuluka mpinje ukujinkole kole paji umuke byenda uluku yimukuluka mpinje kujilunga mbijikiluwe kutwa kumuka kunsanga lubangu bokulu kumuka kunsanga lubangu meme kalali ujo okulu kumpala kwebeo nkwambane wetu musoku wo kumpala okujata mu territoire waji mbeleng bungi meme muleje musoko wumba kwa mai banji byanyi munu kulombolelelwe kuchi munkama mwanda mukulu yumuka ja kunsanga lubangu bawutumvu mukashutu babikile ne kuje kayo wabayombo wo mukashu wabalu mukashu wabalu mba kwa chimune mumune bakayo obu fajibu balukubo we fatumvu histoire obo nkuma 1600 quelque chose kaji mwenda lumo nunkuba kwa mayi byabo bakubwele mu territoire waji mbele obu musoko kumpala wo kwa sabu kewuji wumvu babikile ne bakwa mayi kunyi kumfa babanga mpinje kubabala
mu bisamba makumi asatu ni bibiki bya luntompo ke mutu gibietom wetu musoko kumpala ngowo bumuji ukonka mpinje twe mujimbele tujibana bantumba wakalumwanyi mubana bantumba wakalumwanyi mujimbelu inji mukwatu kubyanzeku isatu udimu kudi mbelu tujini mukulu wetu bajiba mubikile ne kamba kalela musoku mulombola kudi mfumu mutombo mukamba kubana bantu ke wetu mukulo tujitulukumuka kudi mutombo mukamba tujini bakwa chilumba bajibo bubitufa bisatu bina kubajila tujimpinjewu ne bakwa mayi bajika bijini bitufa bisatu kemu tujina ngubana bantumbu wakalumwayi nkwamba mpinjeni twakaji sheferi wakamba kale sheferi wabakwa chilumba sheferi wabakwa mayi memu yokulu kumpala kwepeyo mu territoire wajimbele nonkupa tujina nkwo bobukele ngubunji byanyi mulu kufingana mpinje bolu tatu wanyi meme tatu munene okwanga tubukelenga mu 1910 mokufa tulu bu première investiture utubu batte kampinje utatu munene bokwikala mfumu munene wabena wabakwa mayi deuxième investiture okulukulu kujimpinje chovo tatwende wakala mundeji tatu mulele mu 1849 okulukufu mu 1966 avec 117 ans ke mujitatu chovu mufuna mubobok mumbuke kumulukuyi kumatonga kukaji umvu twetu tulwila ko kabayiba mulelele kuto bayi kumulele luseke luko mutukole shekwe kepa jimulu kutwangata bokutu filampinje kumusoku jumvu wane mwabana bantu nukumubana bantu mubakwa mayi twetu bakwa mayi sheferi wapa kwa mayi bakali bamutane kugichishi tatwende wakala lujo babikile nencho fatujitogule ne ba tujini bakwa mayi bajibasatu ogungos kwa franchir lutoya kwa franchir kambankal pindewu muchocha mujiba kwa mai ujumona pa jomvone kala chishimbi mfumu aba kwa mai mujiba kwa mai 2 bajiba lombolo kuji Gaston bakajika lutoya kujiba kwa mai 3 balombolo kuji ngalo mulu matofa munyi mundo mufika bakwa mai bajini groupe mampinjewu isatu mungachi mwabana bantu ba ujumona aba nunku fatu jibalu kushale na kwa nunkachi mwabana bantu wakalumana konfli anyi chilumbu chuju konka mpinje banka chipanye ni banyingele kincha lelu tomukelenga bikala monde mujimu ujutu tanyile ujutu mvwa mvite vite ya mu 2017 yakamwinansa bakujuka kujimfumu omukamba kalele mo jene jenda ngalo muluma Saddam mu prison wakana ke wakalukuteka minisi babinisia koshimu kwa mayi yonso ndingambe ne koshe byonso kukwata mpinje mfumu kambankala kukala mutu kulukuyi kukwata nkombu wetu kabiji ujumwikala chef du village mwa mfumu kamba mwana mubena nkele kajinko bamwele munzu bamutu kafi mumviti ya muda 2017 kemu kwa mayi kunyema lubi kulukuyi kumfu kumayi kujumfu kulwili bilumbo bwalu mu 1962 tutumuka kumusoku to akaji kungala manda bote tukulukuyi bapwe kampinye batana kubana bantu tujibasomba mubana bantu mbamu bokwikisha bayibatahile kumfu betu bakobo bakapita buchi bwalu patu tukumuka bokwikutana umfu tujibene mutum womuka mwetu emwe ubwele mubakwachiye ke ulu ya mpinje mu 15 km mwabuji buloba kwa ibomfu
kwanzanzanza boto jitufuila keko okulubukuya kusoma na nshiye yibyende batami ba mwanji bakaji batama kabijikoko bakali kusomba byapo mwabu ujiba kwa mayawo bantu bakusomba bakaji basomba basomba kajiji bejiji umona bakwa mayi mwana mutekete ujimo okukala milongo ya bana bayi parce que ujimo okukala mulelo mu 1984 6 bintu byana kubunjila na pinje meme nujo kule unjilu bob njini bana jikumini basambo bana jikumini basambo baba kashibaji mwanda mukulu baba lume baji mwanda mukulu ujimo nteleje ngo mwana nyo kumpala ujimo kale ni mvula mulele mu makomwanda mutekete ni 3 ujimo tutondo wabanyingela zifu muntu ujimo kufile chintu neba kambo wende kamwene chintu achi ye men pikala kai mwene chintu achito makupeta kumenja kufile chintu pikala chaka chichene mwabuji mulu kusomba mpinje bwendi ye yujo bale ne mbampanyisha kujimbula mataji mbula mataji wulu kupanyisha ye kajibene mwabo ujimo kwambi ye napo boluka kenen mikanda pikala ni mikanda mbula mataji ko lumone ni muy kunsonkazi abu mbolu boka abu malu atwa lukulonji busi bolu balonji baji ujini buko kishiba kupana ngwe mwene mwaba anyi mbula mataji fatu jine ba papa ujimu bulemu mu ujimu bwele mwemu pankwat bolu ujo panyisha mbula mataji anyi me sime ngujo pa mwene mwabo wende se ngujo panyisha kutu muntu akujimbula mataji okay nukuke bolu kai ujumva mpinje jinyungu jijibanga fa kumoni ba kwa mai okubanga bilumbu mude emili jisuwite nzubu yapa kwa mai ubumbula ushipa ukwate bakobu uswikishi kumyoto ne basalayi bakaji kwetu mumvite chikondo chibala mabana bantu mbu baba milicien balubufulu na bulubili balukufulu kunukukana jibaji bakengeshi bantu bebovu penye ne mumwika ne mwabutu jinebe eyo munyema byevu to meme chimunyema to meme musomba paka nanga patujinepa nokupa kaji baba kwata baluna abwapa akaji mokulekele bantu banyi bafuna akaji byanyi kokulu kujimbula mataji inji sengalele na lukumufundo mu 2018 2019 anu malu amwa wo 2020 malu amwa kwata ukumisha baji utafa bumokulu we kunkonka nimpatula we mwambe nimpatula binji jimbi nkuleja ni byonso nkuleja nimputa ya bantu batafa nya mfunda bilombo bije ku parquet weteku bije ku tribunal de grande instance wetu akana jini bilombo patu etokula mu 2021 mundu mwisambo matuku mwanda mukulu ujimulu kulukuyimwa bawu bakwa mayi basa ye ibendi mwasu ujimona ntuzo butoko akabibwele kande nkwambane kuchimpanya mumune bantu basa munakwa kajifa jimulu kuyiye njingambo bwalubwa okulukunkonka ujujuka mwenda mwabutu jinende mutumbe ulukuye mpinje mu group ma ujafe wa maka waluna kukubagila mu gisheferi kajiche ni muluku kwambile bwane agglomeration wa bana bantumba ujimu kalini banfu mu mwanda mu tekete ujimu wandu kufika kwambe chijimu ensechi banfu mwanda mu tekete tujibasa mu abumwa group ma yitano ijimi asmu abum group ma kai ni group ma kai kuji group ma wa kamba kale kuji group ma wa bakwa chidono kuji group ma wa bakwa mai 1 bakwa mai 2 bakwa mai 3 so jimu vune nyitano kujiyo imi asap kwa mission wa bana bantumba pindi wi bijiji mishal mwende ye mwakalombu chepele na mwamaka pindi bijile long wanjiro wo imutana kumbujimai udufite mwende ye mwene mutumba nanyi ulukuyi mu group ma wa maka ke ulukuyi kufika kumai mwabo wanyi kujipilumbo ujujuka mu 2021 ujuyi mwamaka umwambile nenjinya mpinjewu kumfwa bokuyikuluishi mukwa mai bolu mungele munu mukana mushinduka yuji mukwa mai mumwele munu mukana bolu kanu kajibende bamuke bebilum nkwambe ne kanu tulu
balukulu ko balulenga kumwele munu mukana mbwafa kumona invite yako shiba kwa mai bajiba kwa mai balukuye kokoku musoko wabu bokuluku kusomba kempinjewu bakwa mai bakungele munu mukana bakaji basikuluku kusomba sibodi sobuju mvu wambene buloba mbwende ye no basomba muchikwa kuchi no kumpinje bakungele munu mukana ngajinyi kubela mfiti makango kumwambile ne to mukele bikale bolu bujina tubikilanga ne tusomba tumanyi ne bwalu bujichi makwamene na kupicha okuyikutu mwende ujolu kuyimukwe makasukutu ne bansonga awulo yikuyo bulobo bakusombi bulobo bonfa bumuje ujumbu bikole munganga okwenza mangenda okukaye bana benda mpinje ke wakalu kujoku jitu kujikwa mudatu na kwambene matukwa sambombo matuku mwanda mukulu angondu mu sambombo 2021 mu 5h du matin ujuju kampinjewu ke ubanga lwendu bakubanga ilwendu mpinjewu ke kujuku mu 5h du matin yunga mu soko tuku bwalu yumo nanzubu ya ye yumo asapa bakwa ma yapa bende mwenda bigwela kanangana nukuva kaji bubele unzu bukafi nkwamba mpinjewu ne nzubu yonso ya matakafi musokonso kubutuka bakwa mai bakulu kumweli bende lubilu okunyeme lubilu okuyimutangila mukasa oriental musoko wa mulo wayi okukosa kwaka to kulukufatuku kunukukana nakamuteka ku tribunal wa grande instance walubwa bakalu bakwata bakwa mai bakuma muntu abakwa mai masashi twambi mumpale mutunji mbetubwela bintu byonso abi bene droit de l'homme bakwidi bamane mabantu bajibya bamba munyi bakani bintu byabantu binyanga sinyangu chenzela mumamu sinyangu chenzela bamamu bantu mena bashipa shel mumanya okuteta ko kwikile bena mane mabantu bakwila bantu nyuma sinashi majimi abantu mosha bwani bantu abajukuma kubakwile mumane mabu chef kala la kachishimbi kupala kwa huko kubilumbu uvulukuya droit de l'homme pakaji buba mano kubenza misoko ni misoko sijini droit de l'homme misoko ni misoko sijini ane misoko ni misoko sijini la police miabe yonso ay service yonso yetu yumone ijumu misoko yonso mimi chitumu mona muntu tumo kuleto anume banka yanya kajambila kashe njimulu kuyafa kupama uluku ngambishishi mwanje kutuli bina kajimo kwa tujitama kambi bumusi okay na kuyikupama na kumona ne mamuchowa wakajibende responsable wa pama pama mulu kwa sefen ukaji mwasi munzubu mulu pandu lwa mwananga na kalama so yumu mona mwaka na kusana mamuchowa d'abord avant moi même kufiku ye mamuchowa na kajapa mu ku ocha oje mon mbuluisha ban bit bonso bajikwaka même kulomba oche kulukwamba mpinje ni bikala bolu bujinuku tujitukulomba bwane uye ku pama ufile programme webe bolu bomba jina programme wa bantu bajimokumuka bokuluku kuikomona malwachi keme mukuluku ikopama komona ne mamuchowa wakrimu kale responsable wa programme hao mikandi yanyi mifunda pume umene bijina mbaji ombulo kopi nano leje na kulomba bajiba ngambile kujima mucho wone chitumene mujila nka yanyi to tutuba ine grand chef kafe ne chinyama kafe na kamilo to akayine janda mune jaka jine bakaji bamana ku programme no bienu nwinjili bwalu bajiba yanjile wafa to ni kubabinji fikala bubajigija ke baluku yampinje lusekelwe kajiba jiba twambile ne kwenu ka kwenanjile to aka file piste de solution nkwamba mu to kuleje ne bo basukulu ku yampinje bajiba fika mu lubuji ke babanda fafa bafika ku munkamba njilu yiye mu impeto kubana bantu bo kwa system bakajiko byagashale na nkutatu toni lelwe toskijira jumanse tuya kundekelo kwa kulolo tubwetu kajitu ya yikundeke igicheni mwamba ya bijibyenze kato jumanse niji kubilumbu ni mkalenga banyingela David alias Kalombo Chepele
Mas mobilumbu byonso bantu bamusokomba ki bapetanta to kana ni kati bija kuibaka to mumvita kama ni bonsongo to na champignon nitije ni bilumbu tije ni luya chen mumanye bwajishinga jebo ku bilumbu ko manje wewe nje kufunda kalenga kalombo David jinga jebo kudimbula mataji tije lomba jinga ni mabonso bija kuteleja bani bakosisha nguti mwaji tubamba se bakosisha nguti mwaji wankuchi kaulu tutampa gena meme njinkwanda muna ndongolola kulukonkulwe meme cheni mu ikufunda bya kumpala eyo si ujimu liberté provisoire wo auditora militaire ujimu nyipaji muntu mu liberté provisoire mumu peshi kujileta ujimu ogwenze bolu buko bwani keni makunyunga na shika kesi abuni bamukonga ye meme cheni mu ikumufunda to bajima bwalwe bubwenzeka kabu ibwanju kwenzeka na kuikwambili ministre de l'intérieur na kulukuito ni kuji president wa assemblée provinciale na kubamanyisha bwanenye yawu ujimujuka nemba mupeshi mukandi kuja administrateur de territoire mulukuimu abutu mukanjika ujimukanjika mungondu mwinayi tutu bonso to akajipeto basom to kutono to kushipanzolo pamasangu to kujanzolo bwane mukebika biwomvi tumubana bantumba mwaji munyinganda to kutangalaka mukele journalist batugitufika mona ku ngondu mwinayi lero tujingondo omwanda muteke kuji ulukufula ndumbu uluku yampinje une bakumpa mukanda au lieu de se maîtriser bolu bakumupa mukanda meni wenda kaba ibo mufungile to bafungile chef wa secteur kuja administrateur de territoire okuyikumata mu byanze byende mukanda umupeshi bukokeshiba kwenzi chinga bukokeshi bujuba katwene banju kubala ye yengu jumubana bakumpeshi mwaba wanje nonko akajimo mukanda mutumina kuji chef wa secteur wakati ye imo kombulu mukanda kutumina chef wa secteur bakaji chef wa secteur kupeta kutubikile bons bolbo munji sanchi yetu ja kujichipa chef wa secteur wakajimo bato kulumbulu kumpala administrateur de territoire muikala mwaka jimu ambene muntu ni muntu alondo no kupa katutubanje kumupeshi mikandi yetu katoni bamanyi mujimu mwenzele mukanda erreur chilema bwachinji ngambene erreur c'est parce que une administration nganshi kuyimu chako akusujunke ngishimema nkwambene kulongolo kwa bulongolo jibwa ma territoire ne bokulonga mushindu wa kwenza administration njindi ya mufonse batu babilongo mukalasi tewe ukulukumanyi mujimu wa kwenza kajanju kumbo pajuba fundo mukanda l'administrateur de territoire assistant ecofin bumujuba mbikile ne uja assistant mwega mu territoire kwa malu apyo kajuju wenze interim mpinje wa administrateur bakufundi mukanda wenda kakaji kutumine banyingele to mono erreur wakaji kutumine ye chef wa secteur bwalu jini mushindu wonso mukanda wende ufiku chef wa secteur bakaji chef wa secteur kupeta mukanda wakaji utubikile ke ulukwamba bwalu bumutuji mokwitaba anyi bumutuji mokubera uyu munteleje okutuma ye yikuki fajiye mupeta mukanda sans réserve sans quoi ke wokuluku yempinje mu triomphalisme bakompa mukande okuyikubikile bakaji banye mu mviti ya mu 2021 mubaluba okuyikubabikila okubikile bene mwenda mumana kuji préparer bwaluka mumana kuyikwangata bansonga aluma ba mu 65 km mu kujisangisha na boko atake bakwa mai juma se bya kombe biji bya buni chef kala na katishingi Andre ujifumo wa bakwa mai juma se mundulu yose na shumia kunikesa wala wangulolo jibwetu ukachikondekelo eyo kimusangu wandekelo watutu kufetana na yobato tukali ne chakokolo malo abunyi bakuleji bamwene mwabu malo abunya ka moyo malo akwetu imani wewe bibliothèque bijima bijibilla majumanya mubionse bya kupita mundulu yonse yi bankachi pepa ni mukalenga banyingela David tujulo ambu kujimbula mataji nchinganyi bwani babenda kabafu babalo mene bakashi bwalu bwa kumpala bokulomba kwanyu bumuji mungende chikonga bukaji bumana kufika mpinje kujipa kwabo chinji ndomba mpinje chijine faji muntu
d'ailleurs ye yinka yenda ujuka bumfumu waka bukulu kayumanyi mukayi wetu kayumanyi chishile chetu ujiteka munjile bokwikuke babantu balikumukwachisha bokulwangisha mukwamayi mbula matachi anje kumutangile bingi bwaluji sula libere wekwenu mwana mu anje kumwana munjemwe est-ce que je suis un homme ou wombule miel ou gutapanga je ne peux pas le faire, je ne le ferai plus. Je dis comme ça et je jure kulomba kuibichi bonso bakumba college kumoyo bwani fuma bujuku chimini wetu chini bowa bwalu bwamba mane mene kundomba gipiji we wondombe ngimana kundomba mpinje ku autorité provinciale mukelengele ji ikwe na kweli ji ikwanyi twetu katututuke babantu bilumbu muviti yonso yumvo tujitwetu baso na kubalomba bwane nenu lama jitalala tujinimbula mataji kimbula mataji uvu akaleto wampinje ujini makoke chance mu byanze bien non compinde nous sommes nenu jitalala mbula mataji na tokwi bwana shipa jungambila koko bobu mobu butu ko ebungo bijibimba munya ngoma bijibimba bazuka bwane balukubwele mbakwa amayi patitogola papa bantu baje parpiller bitanga la muitu bachinane baji balukutwela mvita nkumba tanga la kabaji muitu munyiso kuniko bombo basomba service yonse jombe ijare nabo tuji contraint wajitalale jibwele bolutetu kamba fubaba lumene bakaji bolutetu basombi byetu kwako kumayi kwetoko katwene kabigini kuku yanga nato fasubwalu kumweneka leta namo kajipa jibubandekele nende pabwifi musangonso kujanu lutatu parce qu'il a boni banani batelishi ba Genor TV nima se boss bali batulonda mujitungu ja Kongo du Jim ukasai central ka Jim bali batulonda mu bulo bujima tuji taskijila tupenjile kabjifu mukala la kachishimbi taskijila meme njinu sakijila mwana kulukunkonka bwana jibasukumanya mpinjewu mutu nale taskijila merci.